Hristo sam povuči, jebati! Tua mama. Kurac se jebi ti auta, jebem ti mater u pičku, ajde čao u kuću da te ne vidim. Ja ga me upali, se išao u gaz do sutra, ja mu se kude. Oh yeah, what up baby? U ovoj seriji korišteni su dokumentarni materijali, a sve rekonstrukcije urađene su na temelju stvarnih događaja. Ko je tu? Znam ja koji, nemoj me zajebovat. Kaš zuza ono drva, nemoj me zajebovat, bro. Halo, pa koga ti trebaš, gospodine? Jebote, otac prevarantski, už doći sutra. Ti još policiju na vrota. Halo, jebem ti mater! Jel Kome ti znaš govoraš? s kim razgovaraš? Už policiju na vrota. Jesi čuo? Mo, de mi reci ko ste vi? Ja sam Zio. Kakav Zio? Što ti uvaljivo? Polizo šupak, neće da jede. Kaj gledaš koju pičku materiju? Usrel si se. Alo, gladan sam. Papira! Nema jebenog papira! Koji Zio? Što ti je zabio? Ja ti zabijem materi! Aha, donijela sam ti dosje im. Alo, Leo. On je normalno, kako može neko biti ponosan ako je on... Tua mama. Jebem ti, šta si ti metra, ko si ti ovdje? A šta plaće ne stimi da koju onu kartu ima? Te boli glava, Leon? Možda ti glavu razbijem sad. Čuj, se zezaš. To neka šala. Kaj je to, fora neka? Si siguran? Ja sam tu da vam kažem da naplaćujete. Šta ti kažete, šta ja ovdje radim? Šta radite? Varate narod. Ja varam narod. Varate, karte su, javni gradski prevoz je plaćan iz naknada. On plaća kartu 50 kuna i nije kupio. Niko je ne treba ni platiti. Sidi tu i stiri telefonka. Sidi, se mišaš u mene. Poj pa sad. Mišam se, jel radiš kriminal? Koji kriminal, jebem ti, ne trebaš ti meni govoriti, ti kriminal prezme. Ko si ti da ti meni pitaš, ko si ti? Jasno, teško da bi ovdje itko zalutao. Kajka ima. Ideš na tekmu? Ne možeš sačekat da pogledam. Jebem ti mater. Pokušaj otvoriti. Ne ide zatvoreno. Kaj? Pazi, ima ostatke pice. Slušaj, nešto mi je tu čudno. Tip nije budala. Jedi tome ti pizza. Idemo tamo provjeriti preko. Ajde. Čisto sumnjam, ali nema veze. Jebe joj majku, jaka da jebe.
Jeba joj, pašku, materio kada je jeba. Jebem li ti mamu ja? Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter, šaljem ako treba. Znaš šta, majmune, ćelavi, boli mene kurac. Ti se s mene zajebam, majmo možete pinjuro nuko, šća? Molim. Zavrati. Mislim da se zajebam. Čekaj, stek sad tu još, Zajebavam se, metak, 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 metak.